Karbi Anglong akhei adat kanghu kanahok asai nonpu anta kangtonponji aphan avelang. Thengpi thengphrang nangkejumbom vangbomsi pining lethot ta botor bokan kachelar kacheprek thepiksi kadokave theklong athe arni keso anta keso 30 40 degree Celsius anta kele dolo. Lahai asai langno pen kepajokji aphan nonpu anta ingtonponkok angring avelang. Kedamtang Chiti achiklo niphai 24 porphai 4 apor malom Panjan Bherabheti Forest Sub Beat angkang Bokolia-Ghat Kailoni mate Phonglangso alangroi along Humthom Borpung Borlangso anat pen chek kaipho aphan thengpi 80 KB sose kanghu athengpi karthang athengpi kepasangkok theklongsi Bokijan Forest Account Beat Officer Kangbura Teron lapen ari sangho atum aphan birta pisi Bherabheti Forest Sub Beat Forester 1 Renon Kro lapen Forester 1 Tilok Jidung ari sangho abang 20 sose chelangsi thengpi dak Bokijan Forest Account Beat asaihem along vandetsi seize pidetlo. Kanghu athengpi kenep longvek Merabheti Sub Beat Forester 1 Renon Kro nangthandun athengpi kadokave plang 67 sose do. B class 1 bensom lapen bogi poma athengpi. Laso athengpi Golaghat District along an keponji aphansi kachesikpon pusi chini. Labangso asai langno kachoklem atum aphan non kevangji arni anta kiri kakuruk asai klem pasikpon thubomji puta pachiniponthu. Nilip pen KS Milik report, News 18 Diphu. 24 September kedamtang along, 24 September arni. Tamane nelitum ini kai kosonma patrolling dambom, kosonsi aso arni tamane patrolling dam. Lasi adap an thik 4:30 along nelitum ako Bokolia-Ghat ahin ako pusi patrolling damlo. Kedam ahut itum pangtheklonglo mane meleng thom ne do lason thengpi papar. Amri itum ke exact ke paketlongledetlo. Hormu abang ke thik la langroi hapu parai si lapu biko kosonsi theklonglo itum. Si kadokave itum ako Bokijan jitu itum dak account beat do latum staff atum itum chekoborlo. Chekoborsi alangtum anta cherap cheto pensi itum hadak kadokave force pen hadak damsi, hormu abang tum damsi, hapu parai paparlo, hapu parai paparsi anke itum abang ke hadak jitu account beat do itum Bokijan lo, hadak si mane itum sundai damlo. Thengpi ke kipi ko-an dak doji? Ini ke total 67 piece do. Ini ke safety hisap pulote almost 60, 70 ason bak do. Exact ke ningkan thudetlo. Pi athengpi lo lahai? Ini species ke Lali pen Helikha. So, ini species do. B class ma? B1. B1. Nangta market price ni ko-an doji sir, labangso thengpi ke? Market price labang ke actually ke neli labang ke an makan sudah ko athema market tum ke chi-un aling si dak theriri ma didi. Lasi itum government jitu royalty do hala abang ke, hadak account beat alongsi nangchong. Ji nangpo, jitu hala government di rate abang ke. Te nanglitum dak Merabheti Sub Beat along ke bang ko-an do dak staff ke? Nelitum ini bang phli do. Bang phli do. Nangli abang ke ladak? Forester banghini do, lapen MR inut do, lapen HO inut do. Te nanglitum hatiyar kado ke do? Hatiyar mane itum ke home guard ke hadak account beat si dolo. Lapen si ahut pen itum along cooperate nok kami hang sitame nok itum si cooperate. Te nanglitum la, nanglitum